Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob qab ntuj no na. Hnub no kuv tuaj ua teb ntawm tib thaj teb xyoob no na, tab sis mas twb nkeeg nyag thiab. Kuv ua ib qho clip los yog hais lus rau peb Hmoob uas nyob thoob qab ntuj no sawv daws tau noog thiab tau saib ua kev lom zem ua si na. Hais tias hnub no thiab yuav nrhiav ntej los thiab ua ntej na, kuv hais no kuv hais tso tias peb cov Hmoob raws li kuv saib thiab kuv pom mas yeej tsis txawj sib hlub yom kwv tij Hmoob sawv daws yom. Mas yog nej hais tias leej twg tias xav pab txhawb nqa peb cov Hmoob uas nyob tsis hais nyob rau lub teb chaws twg nyob rau lub qab ntuj no na kom txawj sib hlub sib pab xws li luag lwm haiv neeg na, ces yuav tsum tau xyaum ib yam li lawv lwm haiv neeg thiab. Es tsis txhob xav hais tias kuv ntxub koj los koj ntxub kuv los, xav tias yog kuv pab koj lawm ces koj tau noj los, kuv tsis tau noj los. Yog koj muaj siab tiag koj pab luag lwm tus, yuav muaj lwm tus los pab koj li no na. Kwv tij Hmoob sawv daws yuav tsum paub xav li no mas sawv daws thiaj li sib pab sib txhawb tau lub neej mus yav tom ntej muaj li luag lwm haiv neeg os. Ho yog xav hais tias hnub no kuv pab koj ces koj tau lawm, ho tsis muaj leej twg pab kuv ces kuv yuav txom nyem, ces koj yuav saib tsis taus kuv li no, qhov no tsis yog no kwv tij Hmoob sawv daws na. Es kuv hais rau kom ib tsoom kwv tij sawv daws tau hnov thiab tau noog, paub hais tias peb kwv tij Hmoob nyob qab ntuj no ces yuav tsum tau sib hlub sib pab li luag lwm haiv neeg thiab es ua neej thiaj li tsis muaj txoj kev txom nyem los yog li cas. Qhov twg ib yam li kuv hais li no twb yog qhov pab saum YouTube los twb yog ib yam nkaus. Yog tias leej twg xav pab lwm tus los yog li cas, yog koj pab luag lawm muaj ib hnub twg leej twg luag lwm tus yuav los pab koj, yog koj tsis pab luag ces koj tseem yuav tog los ntshe tsis muaj leej twg pab koj no kwv tij Hmoob sawv daws nyob qab ntuj no na. Kuv tsuas hais li no xwb. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus tias leej twg tias saib tias xav ib yam kuv xav thiab no los ho sib pab txhawb nqa peb Hmoob kom peb tsoom Hmoob thiaj meej. Ho yog leej twg xav tias kuv hais li no tsis yog no los raws li ib tug tib neeg nyiag xav nyiag thiab yeej tsis yog. Ib yam li kuv hais tej zaum muaj tej qhov twb tsis yog tab sis thov nej sawv daws siab ntev yam txim pub rau kuv na. Thiab kuv hais txuas ntxiv li no mus hais tias peb Hmoob nyob qab ntuj no na raws li kuv pom thiab kuv paub mas yeej txom nyem yom kwv tij sawv daws yom. Xws li peb Hmoob no mas nyob xyov yog txoj moo los yog li cas mas thaum ub na tej laug na yeej tseem hais tsis hais nyob lub teb chaws twg, nyob rau Nyab Laj los yog Nplog los yog nyob rau qhov twg na. Tab sis kuv pom tau hais tias peb Hmoob na mas xyov li cas mas yuav mus nyob tau toj siab luaj yom, nyob rau pem toj siab xwb mas puav leej yeej txom nyem ib yam, tej me nyuam yaus los tsis muaj khaub ncaws hnav ho tej laug los yeej tsis muaj khaub ncaws hnav, tsuas yog muaj luag lwm haiv neeg coj tuaj pub xwb ho. Raws li kuv paub thiab kuv pom mas peb Hmoob yeej pub tsis tau ib yam dab tsi rau luag lwm haiv neeg los yog pub rau ib yam li kwv tij Hmoob pub rau kwv tij Hmoob. Caj twb muaj thiab tab sis mas tsuas yog feem tsawg xwb ho feem coob yeej pub tsis tau ne yom kwv tij sawv daws no. Mas hnub no kuv xav hais txog kev pab ntawm Hmoob sawv daws thiab kuv xav thov kev pab ntawm nej sawv daws tias pom tau hais tias yog ib yam li kuv hais thiab no los nej sib pab txhawb nqa kuv thiab, es kuv yuav zoo siab zog thiab kuv yuav hais tias muaj lub siab dawb paug pab nej txhua leej txhua tug. Leej twg yog hais tias khaum tsis txog los xij khaum txog kuv los kuv yuav muaj qhib rooj lug tog nej thiab pab nej txhua leej txhua tug na. Ho nej txhob xav hais tias kuv hais li no tsis yog no los nej tseem xav li ntawd los nej tej zaum nej twb muaj nej ib zaj thiab ces nej hais li cas los xij nej, tab sis mas raws li kuv paub thiab kuv xav mas yog peb Hmoob yog hais tias sib pab tiag ces peb nyob rau lub qab ntuj no na yog peb coob heev no yom, peb pab ib leeg pab ib leeg tas, yog li ntawd no tej thaum peb yuav hais tias lub neej yuav nci tsuj zog yuav vam meej zog xws li luag lwm haiv neeg thiab no yom. Kwv tij sawv daws yog hais tias nej ho xav hais tias kuv hais li no tsis yog es nej ntxub kuv los yog cas nej sib cem kuv los xij ntawm no nyob ntawm nej na mog. Ho kuv xav tias kuv xav kom peb Hmoob sib pab xwb, thiab kuv xav thov kom ib tsoom kwv tij sawv daws sib pab txhawb nqa kuv na, vim yog peb yog Hmoob toj siab puav leej nyob tias pem toj roob xwb na yom, mas peb puav leej ua neej txom nyem os. Mas feem coob mas peb ib yam kws hais li no nyob ua zej ua zog los yog nyob ua ib lub teb chaws ua ke peb yeej pab tsis tau ib leeg pab tsis tau ib leeg ib xeeb nyiaj txiag los yog ib leeg ib lub khaub ncaws ib lub tsho los ib lub hais tias ib yam dab tsi na yom. Mas kuv xav thov kom sawv daws txawj sib hlub sib pab, tsis hais tus nyob deb nyob ze na yom, hais rau Hmoob, peb yog Hmoob nyob qab ntuj no sib pab txhawb nqa peb thiab. Cov hais tias cov kênh YouTube los sawv daws sib pab txhawb nqa, yog tias leej twg tsis muaj siab los kiag muaj siab los sis sib pab peb ho yog lawv mas muaj lwm tej tug mas lawv ho xav hais tias hnub no kuv pab nej lawm es nej tsis pab kuv ces ntshe tu siab thiab kuv npau tawg thiab kuv yuav ib yam kws hais pab rau nej ces nej tau ho rau kuv ces kuv tsis tau no yom. No ces tej thaum twb tsis yog thiab. Yog hais tias koj muaj siab thiab koj pab luag lawm muaj ib hnub twg leej twg yuav los pab koj qhov ntawm no yog tsis tseeb. Tsis yog hais tias kuv hais xwb, raws li kuv xav thiab nyob lub qab ntuj no los kuv pom tau hais tias peb cov Hmoob yeej tsis txawj sib hlub Hmoob na yom. Hmoob yeej ntxub Hmoob tsawv, Hmoob pom tau hais tias, kuv tsis hais cov nyob deb, nyob deb mas tej zaum tsis paub tab sis mas cov uas nyob ze ib yam li nyob ua zej ua zog na yom, mas yus pom tau hais tias luag ib yim neeg twg los yog ib tug twg nplua nuj zog los yog muaj nyiaj muaj txiag zog los yog tau noj tau haus, ces Hmoob ces tsis xav ib yam li luag lwm haiv neeg xav yuav hais tias lawv muaj noj lawm ces yus yuav tsum rau siab khwv, rau siab kom yus tau noj thiab no ho. Lawv ho xav hais tias tus ntawd muaj noj lawm cas yus tsis muaj ces yuav npau tawg thiab yuav khib yus ua luaj li no na. Raws li peb kuv pom tau tias peb cov Hmoob mas qhov no mas yeej muaj tseeb tseeb os ho. Yeej tsis xav hais tias lawv muaj lawm yus yuav tsum khwv kom yus muaj thiab ib yam yam thiaj li xws li luag lwm haiv neeg os. Yog leej twg muaj lawm no los sawv daws ho ib yam li ib lub zog los yog li cas na, ib ib yim los ib tug tib neeg leej twg muaj nplua nuj zog ces sawv daws yuav tuav hauv sib ntxub sib nyiag los yog sib ib yam kws yuav mus muab luag ua li ua li no, xyob kom luag tsis tau noj li no na yom kwv tij yom. Qhov no mas tej zaum kuv pom tau hais tias yog li ntawd, tab sis nyob ntawm nej xav thiab nyob ntawm tej kwv tij uas Hmoob nyob saum qab ntuj no, raws li kuv pom mas twb muaj ntau tus txawj sib pab sib hlub kawg thiab na. Tab sis mas kuv hais li no los kuv yeej hais rau cov tsis txawj sib hlub sib pab, ib yam kws cov kws muab luag pom luag tau noj xav kom luag tsis tau noj, muab luag xyob kom tsis tau noj xwb. Cov kws txawj sib hlub sib pab lawm ces kuv hais li no ces raug nej los thov nej zam txim, vim tias kuv pom tau tias peb Hmoob nyob qab ntuj no feem coob yeej tsis txawj sib hlub sib pab yam li luag teb chaws na kwv tij Hmoob sawv daws na. Es kuv hais li no yog nej hais tias kuv hais yog lawm no los nej sim sib pab thiab txhawb nqa kuv thiab na, ho yog nej tias tsis yog no los nyob ntawm nej xav xwb na kwv tij sawv daws na.